Good afternoon. You just dey buga. They say na Ikebe, na dey call man for woman. Chai! Since I just dey ask you your number, you no even fit give me your number. Today night, say make I come here, make I come with you. Since 2 o'clock, I take dey here. 70 years old man. Ah, bros, you no come get work wey be say you come dey wait for me. If person no get work, so far you get wetin you dey find, that one pass work. You know that, sir. Just give me your number, abeg. Na beg I dey beg you. I want to call you. You know, photo. Na love. I no dey like any disturbance. No, as you just give me your number, you just give me rules and regulations. Even na once a day or twice a day, I go dey call you. Na wetin you like, I go dey do. You be mumu. Your phone, give you the number because you dey disturb me. I no dey like any disturbance. There's no two ways about it. Today, I just go forget my phone for house. You fit wait for me, abeg. No be juju be that. You know, you say you dey wait for me for here. Since, okay, you no know say you go carry phone. See my landlord, abeg, abeg, see my landlord dey come. Oga landlord, oga landlord. You want to please others? Oga landlord, abeg, just a minute, oga landlord. Wetin dey happen? How body now? I dey, oga landlord. Na my landlord. Oga landlord, abeg, abeg, give me your phone, abeg, baba. Just a minute, abeg. For what now? For what? Abeg, baba, abeg, abeg. There's no two ways about it. People wrote laws. The earlier you learn to be who you are, the better it will be. Thank you. I will call you. No problem. Go collect my name. Oh, mumu no too much. This your Ikebe. Even if na die, die for here, no problem. Ah, see Ikebe. No, no, okay, ah, oga landlord. Ah. Wetin dey happen now? Your presence, I dey collect number for person hand. I dey collect number for person hand for your phone. Oga landlord, give me the phone, make I collect the number. You just carry phone comot. See this one. Landlord never get woman, tenant dey toast woman. Chai! Na your phone you take collect the number. No. You no well. Landlord, but you dey here just now when I dey collect this number. Na your phone you take collect the number. Jesus! You go travel, you go travel, landlord. I dey tell you. Landlord, I dey tell you say you dey travel. So this kind dey deceive you. Landlord, see, watch your back, eh. You know say I dey tell you, watch your back, eh. I no understand o. See this tenant dey tell me say me go travel. Landlord no get woman, you dey look for woman. And you dey toast woman now, you no get phone. No worry, as e come be now, I don first talk am. E don set between tenant and landlord for this city. All men go travel.